Wrth i yn edrych ar yr adran B i ni ar hyn o bryd yn y prif gylch, y Merlod Cymreig, a'r ebolion Dyflwydd yw'r dosbarth sydd o dan lyged Margaret Edwards, Brydfa Newydd. Ie, wir. Wrth yn ochr i Owen Griffiths, a finne Ie. Heledd Cynwal gyda chi hefyd yn edrych ar y dosbarth arbennig yma. Ar y brig ar hyn o bryd, Owen, mae Thistledown Red Bull. Ie, wir. Josh Hampson yn arddangos i Alison Wright. Falle bod ti'n cofio'r ceffyl yma o'r Ffaerea. Fe ath ar bencampwriaeth yr adran B, yn ogystal ar bencampwriaeth Cymreig hefyd. Ac yn y Ffaerea, wyt ti yn ei cofio nhw gan bod ti o fewn cyrraedd iddyn nhw, gan bod e dan do ac yn agosach ato ni dipyn. Ie, ond y ceffyl yma heb newid rhyw ormod o ran 'i olwg chwaith, ond wedi mynd ar wobr gynta yn y Ffaerea. Sgwni os fydd e'n gallu mynd ar wobr gynta yn y Sioe Frenhinol hefyd. Felly'r tad wedyn Caleryd Heartbeat. Y ceffyl wedi ennill yma mewn llaw, a fe oedd pencampwr dan gyfrwy yr adran B yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn y llynedd hefyd. Wyt ti'n gallu disgrifio esbonio pam bod wedi wneud mor dda fel Ebol? Wel, ti'n gweld 'i symudiad, mae'n symud yn rhwydd iawn yn dweud. Ti'n gweld e'n camu mas yn rhwydd iawn, mae'n bihafio'n reit dda hyd yma, ti beth. Mae'n geffyl sy'n gyflawn iawn, mae e ddim yn ordew, a mae hynny'n bwysig iawn gyda'r adrannau yma, bod nhw ddim yn ordew, ond mae'n geffyl cywir iawn, ond dwi'n meddwl y nodwedd sy'n neud e mor arbennig yw symudiadau, y ffaith bod yn symud mor rhwydd. Hazelmore Flintstone sy'n cael ei feirniadu nawr o'r march newydd adferth a'r gaseg Helen Jewel. 4 yn y dosbarth ar ôl i 6 cofrestru yn y lle cynta. Felly dyma'r ail un yn y cylch ar hyn o bryd. Mae yna 2 arall i fynd eto i wneud sioe unigol. Gyda'r beirniad eleni Margaret Edwards, neu Margi fel mae llawer yn ei adnabod, o Frydfa Newydd yng Ngogledd Cymru. A symudiad i Margaret Edwards yn bwysig, mae'r cerddediad yn bwysig iawn iddi hi. Ie, felly cerddediad yw'r symudiad cyntaf i bobl ac i geffyl hefyd, felly mae'n bwysig bod y ceffyl yn gallu cerdded. Maen nhw'n gweud os yw y ceffyl yn gallu cerdded, yw'n gallu rhedeg chwaith. Felly mae cerddediad yn holl bwysig. A wnaethon ni gweld hynny, mi oedd Margi'n gofyn i'r cyffylau gerdded oddi wrthi, cyn gofyn iddyn nhw trotian yn ôl. A mae hi'n rhoi pwys mawr ar y cerdded. Ie, mae cerddediad fel ddyn ni sôn yn bwysig iawn, ond yn wedig i farchogaeth. Mae'n bwysig bod y cerddediad yn gywir. Vicky Andrews yw'r un sy'n arddangos fan hyn, Cadlan Valley Captivation. Ceffyl yma wedi fagu gan Hywel a Yvonne o ochrau Aberteifi, heb fod ymhell iawn o lle fydd yr Eisteddfod eleni mewn rhyw bythefnos, Heledd. Bosib bydde di'n lli gwely ffarm nhw. O Lantod. Ddim ymhell iawn. A wedyn Cadlan Valley Busby. Busby wedi ennill yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn dan gyfrwy, a'r fam wedyn Waxwing Penny Precious o'r Alban. Ond Rebecca Danks yw'r perchennog yn y fan yma. O'n i'n siarad gyda Rob Jones gynne ynglyn â'r diddordeb sy'n gyda'r adran B o dramor, a cymaint mwy o ddiddordeb sy'n o wledydd eraill yn yr adran B. Ie, mae hynny'n rhyfedd. Mae'r adran B, ti'n gallu mynd i Awstralia, mae'r nifer yn niferus iawn gyda'r adran B, yn ogystal â'r iseldiroedd hefyd. Ond Cadlan Valley Captivation newydd rhoi sioe o flan y beirniad Margaret Edwards, Brydfa Newydd. A parhau mae gwaith hi wrth feirniadu hefyd. Felly dyma ni, yr un sy'n bedwerydd. David Russell sydd yn arddangos y ceffyl yma i Gareth Williams o Frydfa Moel Garnedd. Moel Garnedd Miallt. Y fam wedyn Milai Meisi a'r tad Moel Garnedd Stadros. Y tad Moel Garnedd Stadros wedi ennill yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn mewn llaw
ddwywaith. A yn mynd nôl I wad o Awstralia. Gwad Western Park. Ond David Russell sydd yn arddangos moel garnedd miallt. Felly, 4 ddrwyd fi sydd yn y cylch yn y dosbarth yma, sef yr Ebol Dwyflwydd yn adran y Merlod Cymreig. A'r beirniad eleni Margaret Edwards, Brydfa Newydd, dyma ni, yn yr het gwyrdd. Wedi dechrau, I rhieni wedi dechrau'r frydfa dros 60 mlynedd yn ôl. A'r fferm ddim yn rhy bell o bentre Llanefydd. Wedi dechrau gyda adran A. Maen nhw wedi cadw y 5 adran yn Nefydd ar hyd y blynyddau. Ond mae llygad hi heddi yn rhan ddeheuol y prif gylch ar y Merlod Cymreig ar ebolion dyflwydd ddod. 4 i'ch atgoffa chi yn y dosbarth yma. Ie wir, Thistledown Red Bull, Josh Hampson sydd ar y brig. Fe oedd ar y brig yn y ffair y llynedd, yn mynd ar bencampwriaeth ar adran B yn ogystal â'r Brydiau Cymreig yn y ffair Sgwn I os fydd e'n mynd ar wobr gyntaf yn y Sioe Brenhinol yn ogystal. Wedi fagu gan Sandy Anderson? Mae hynny'n hollol wir, ond yn eiddo bellach I Alison Wright. Calered Heartbeat yw'r tad a Thistledown Arctic Daisy y fam. Y geffyl cyntaf yn geffyl o maint da. Yr ebolion dyflwydd ddod sydd o dan ligad craff y beirniad Margaret Edwards, Brydfa Newydd, sydd yn beirniadu yr adran B, y Merlod Cymreig. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Thistledown Red Bull yn eiddo I Alison Wright. Ac yn llawn gobeithio bydd e'n dal gafel ar y safle cyntaf. Owen Griffiths wrth yn ochr I fan hyn yn edrych ar y cystadlu hefyd. A wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Josh Hampson sy'n arddangos I Alison Wright. Ceffyl yma wedi mynd ar bencampwriaeth yn y ffair y llynedd, ond erbyn hyn yn mynd ar wobr gyntaf yn y Sioe Frenhinol hefyd. Sgwn I os fydd yn mynd ar bencampwriaeth y soc ifanc nes ymlaen hefyd. Wel, mae'r wen yn gweud cyfrolau a'r het wedi ddiosg. Yn wir. Mae'r ateb yn gyflawn. Felly'r beirniad Margaret Edwards yn cyflwyno y wobr gyntaf I Thistledown Red Bull. Yr Ebol Dwyflwydd yn adran y Merlod Cymreig. Felly Josh Hampson yw'r un sy'n arddangos, ond yr un sy'n ail wedi dod lan o'r pedwerydd safle. Moel garnedd miallt, Gareth Williams, moel garnedd stad dros y tad a Mila Maisie. Yn drydydd wedyn, mae gyda ni Cadlan Valley Captivation, Rebecca Danks. O'r march Cadlan Valley Busby a'r gaseg Waxwing Penny Precious. A mae'r stori nawr wedi ailadrodd dipyn yn ystod y diwrnodau diwetha, lle mae newid safle wedi bod ar yr eiliad ola. Ydy, mae hynny'n hollol wir, ond os wyt ti ar y brig, y bydd gweitha gallu ddigwydd o ti newid safle, ynddo fe? Mond un ffordd sy'n fynd. Mae hynny'n wir. Ti ddim eisiau mynd lawr y rhewl na. Na, ond y ceffyl yma wedi hawlio I safle, ynddo fe, o'r foment gyntaf. Mae'r ceffyl yma yn geffyl arbennig, a bosib bydd y ceffyl yma mynd yr holl ffordd gyda'r adran y stoc ifanc heddi hefyd. And in class 33 of the Welsh Ponies Section B, and the result as follows is 4-3-1, first place with Alison Wright with Thistledown Red Bull. Felly mae'r carne'n codi, a mae hynny am reswm arbennig hefyd, gan mai Thistledown Red Bull
sydd yn ennill. Yr Ebol Dwyflwydd yn codi'r brig ar garden goch y meddiant Alison Wright. Josh Hampson wedi dangos hefyd yn ardderchog y bore yma. Well, Josh Hampson, Thistledown Red Bull is continuing his fantastic career. Having gone Supreme Welsh at the Winter Fair, he's now come to the Summer Show and he's already won his class. No, over the moon with him. Last year he come here and he kind of lost his head a bit in there. Should have took him out really, but we've done a lot of work with him and he's behaved really well today. Can't be happier with him. They're maturing as well, aren't they? Yeah. I mean, there is no stage like the Royal Welsh Show, is there? The atmosphere caught him out last year, but no, he's a lot more mature mentally now, so. He's able to rise to the occasion now. So, we've got the championship coming up later on. Have you got anything else you're here showing? I've got a Section A senior stallion today and then a B stallion tomorrow. Lots of running then. Just 11 this week. Just the 11, just the 11. Well, many, many congratulations and good luck for the rest of your week. Thank you.